IFM News Sports. Mangrugiti kampanya ni Filipino tennis sensation Alex Eala iti Australian Open kontra ken American Alicia Parks iti Melbourne Park inton umahingal daw iti Domingo. Malagip nga nagunod ni Eala ti career high number 49 kalpasan na nakagteng iti semifinals iti ASB Classic iti Auckland, New Zealand itay laeng nabiit. Iti likod iti daytoy mangnamnama ni Eala nga bitbitan na iti momentum iti ayam kontra iti 6'1" nga ni Parks nga iti agdamaada iti pwesto amay kasangagasot iti WTA rankings. Ni Parks ket nakaibulsa iti talo nga WTA 125 at titulo no sa dino nakagteng daytoy iti number 40 ditawan 2023. No kas pagarigan mangabak ni Eala iti first round sangwe na iti mangabak iti nagbaitan na WTA number 19 Carolina Muchova ken WTA number 37 Jacqueline Christian. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM